Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK, ad s-nsemmi akken nebɣa, semmiwet-as akken tebɣam. L'essentiel, nettemlil-d akka, ticki n waɛa, mkul ass, ḥseb mkul ass, ɣef lewhi akka n 8 n yiḍ, 9 n yiḍ i tmura n berra, akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, i nḥemmel lektra deg-neɣ. Akken diɣen ad d-nawi kra n yisallen sya u sya ara ɣ-ifiden, ama d les petites annonces, ama d isallen tmetti neɣ la société, ama d tsertit, tiswiɛin, ama d ayen nniḍen, tadamsa neɣ l'économie, ama ayen nniḍen ad d-nawi fell-as, akken nezmer ad d-nawi isallen imaynuten neɣ les nouvelles, les news, les nouvelles informations, c'est des brèves, nezmer ad d-nawi kan, ur nettkummenti ara aṭas. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi ass-akini, ad d-nawi ɣef, ad d-nezwir imahat s terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, yestenyan ass-akini s ufus uselway-ines, Crif Mellal, i yerzan ɣer Fransa, anda yestenya yiwet la convention dinna akk d imḍebber terbaɛt n ddabex uḍar n la Ligue 2 dinna di Fransa, iwumi qqaren Clermont Foot 63, ileɛben, akka wen-id-nniɣ, di la Ligue 2. Ihi ass-akini s wudem unṣib stenyan dinna yiwet la convention di Fransa ara d-yawin lemɛawna gar snat trebbuyaɛ, la JSK, akka tettwalim d tteswira-yakini i d-newwi di le site internet n Clermont Foot 63, anda i d-yettbin Crif Mellal ar tama uselway n terbaɛt-akini, iwumi qqaren Mass Ḥmed Cafer, neɣ Cafer, voilà, akka t-id-tettwalim dihina. Donc, d netta i d aselway n terbaɛt-akini, Mass Ḥmed Cafer, i stenyan ihi ass-akini yiwet la convention n lemɛawna n way gar-asen, i wakken ad xedmen ar zdat n way gar-asen, n way gar trebbuyaɛ n la JSK akk terbaɛt-agi Clermont Foot 63. Donc, stenyan ass-akini deg umkan umi qqaren Fontenay-sous-Bois, stenyan l'accord-akini, aṭas n yeḥricen ideg ara xedmen, akka tettwalim deg ulɣu-ina i d-yeffɣen di le site n clermontfoot.com, terbaɛt-akini n Fransa. Donc, ad d-tawi ɣef la formation des jeunes, renforcement des académies et centres de formation, le scoutisme et le recrutement, l'organisation de matchs amicaux entre équipes professionnelles, la participation à des tournois de jeunes ou encore le développement du marketing. Donc, akka d-tettwalim, d aya i fi stenyan ass-akini Mass Crif Mellal akk d Ḥmed Cafer, Ḥmed Cafer, d terbaɛt Clermont Foot, akka d-tettwalim di tteswira-yakini. Mbeɛd mi stenyan, xedmen des déclarations i d-wwin di le site-agi, dima di le site-akini, anda Mass Ḥmed Cafer, hata d acu i d-yenna, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ s trumit, neɣ ad t-id-traduiɣ akka en direct. Donc, yenna-ak s lferḥ d ameqqran i nestenya leɛqed-akini akked terbaɛt-akini à l'international, donc, tmurt nniḍen, yenna-ak diɣenni, yeɛni, ferḥen imi ad stenyin d la JSK, d yiwet terbaɛt i yesɛan amezruy ameqqran, u yettwassen, ḥemmlen-t di Fransa, ḥemmlen tarbaɛt-agi n JSK, u diɣenni di Tefriqt, timura tefriqiyin. Yenna-yak, la JSK, dagi balak ad t-id-iniɣ s trumit, la JSK développe un projet très excitant avec son nouveau stade prochainement inauguré, le centre de formation qui se développe. La mutualisation de certains de nos services profitera à nos deux structures sur le long terme, que ce soit sur le terrain ou en dehors. Donc, d wagi i d-yenna Mass Ahmed Chafer. Di tama-s Crif Mellal, ɛla ḥsab dima le site-agi-nni i kuvrin, la JSK ur d-tessufeɣ ara kra n wawal ɣef wayagi-nni, armi d tameddit-agi, ǧwayt 7, ur nwala ara kra d-yeffɣen ɣef temlilit-agi-nni. Donc, Crif Mellal yeddiklari-d: la direction de la JSK est heureuse de passer un nouveau palier de professionnalisme. Nous allons travailler ensemble sur la détection des pépites afin de donner une autre dimension au club. Nous sommes le premier club algérien à signer une convention avec une équipe européenne. Cela nous encourage à aller encore plus loin dans la formation qui représente la base de notre projet. La JSK a donné beaucoup pour le football algérien, a transféré aussi beaucoup de joueurs vers l'étranger et a représenté l'Algérie dignement à l'international. C'est un exemple pour tous les clubs algériens afin d'aller de l'avant à travers un vrai transfert de professionnalisme. Ihi d wakini i d la convention i stenyan akk diɣenni d ayen d-yenna Crif Mellal akk d le vis-à-vis-ines, i d wi yestenya Mass Ahmed Chafer, ass-akini i stenyan di Paris, di Paris i stenyan la convention akini. Donc, ad tili lemɛawna d ayen lɛali i terbaɛt n la JSK ar zdat, surtout le domaine n la formation akk d wayen nniḍen. Ihi, d wakini d l'information principale, yeɛni, i ara d-nawi n la JSK, ma tebɣam kan ad d-nesmekti, iḍelli tella-d, yeffeɣ-d yiwen ulɣu sɣur la Ligue de football professionnel i d-yennan akkenni belli Ben Youssef, donc, suspendit la Ligue, imi ufan, imi beḥten, beḥten fell-as, neɣ xedmen des analyses fell-as, ufan belli yeswa neɣ yečča une substance interdite, wayekken yezmer ad s-d-yawi, ad s-yerẓ la carrière-ines, u yezmer ad s-d-yawi lmacakil imeqqranen ar zdat, yezmer ad s-suspendin, qqaren kra ma ad yessiweḍ arma d 4 snin d asawen. Ihi, voilà, c'est malheureux, donc, d wakini i d lexbar. Ad nkemmel ad d-smektiɣ kan isallen yeɛnan la JSK, imi ahat ass-akini, ad smektiɣ kan belli la JSK ad telɛeb contre Constantine ass n 11 mai, donc mazal akkagi waḥed n 12 n yum neɣ 13 n yum. Donc, ad telɛeb d CS Constantine, u neḍmeɛ ad terbeḥ, axaṭer ma ur terbiḥ ara, pratiquement iruḥ-as, yezmer ad s-iruḥ même la troisième place, tezmer ad as-truḥ, axaṭer les équipes deffir ttemdeggarent, bɣant ad tt-id-qeḍɛent, le Paradou tɛedda ar zdat, tura mazal-d la troisième place ad teddafaɛ, u mazal-d imahat ad terbeḥ ar zdat, on sait jamais amek ara tkemmel temsalt-agi. Ihi, d wikini i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ isallen icudden ɣer la JSK, d ayen yellan d amaynut ass-akini. Ma tebɣam ad nuɣal ɣer isallen n temdint n Tizi Wezzu, dakini, d acu i d-yellan dakini ass-akini. Ayen i d-yellan imahat, ayen i d-yerran lwelha-nneɣ, ladɣa nekkni s ineɣmasen, ar wanda nerra ass-akini, nerra nḥewwes-d sya u sya, ma tebɣam ad wen-d-iniɣ kan akka rapidement, ssardin atan i 50 000, xas yeɛni ass-a ur d-wwin ara aṭas n ssardin, ur neẓri ara acuɣef ixuṣṣ ssardin ass-akini, u ssardin i d-wwin ur yeɛǧib ara mliḥ i yimdanen, surfet-iyi. Ad d-iniɣ diɣen i la bourse Wall Street n Tizi Wezzu, atan l'euro yettnuz à 21 030, donc 213 dinars. i 1 l'euro. Voilà, ar wanda tewweḍ i Wall Street, zdat le café L'Union, Wall Street n Tizi Uzzu, akken teẓram, di zdat le café umi qqaren L'Union, dakini i temdint n Tizi Uzzu. Llan imekwan nniḍen anda znuzuyen, meɛna d waki i d amkan ideg i d-ttilin s waṭas. Donc, voilà, nniɣ-am-id l'essentiel. Ma neqqel-d ɣer leqdicat i d-yellan dakini ass-akini, d timlilit-agi i d-yellan di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, tamdint n Tizi Uzzu, d yiwet, d asmekti n wass agraɣlan la sécurité et la santé au travail, akka d-tettwalim di lprogram-akini, d yiwen wahil neɣ yiwen n leqdic i d-ihegga, donc, le service de médecine de travail i yellan ɣef uqerruy-is Mass Ḥmed Zatout, Mass Ḥmed Zatout, surfet-iyi, professeur Ḥmed Zatout, donc, d netta i yettseyyiren service-akini. Heggan-d yiwen n leqdic, aṭas n leḥwayeǧ i d-yettawin ɣef la sécurité au travail. Yewwi-d dɣa Mass professeur Ḥmed Zatout, yewwi-d, yefka-d kra n les données i d-yewwi diɣenni ɣef ayen d-iḍerrun, les accidents de travail. Aṭas les accidents de travail i d-yettilin di tmurt-nneɣ deg useggas n 2017, akken tettwalim les statistiques-akini, azal n 48332 les accidents de travail i d-yeḍran, wwin 552 lerwaḥ ixeddamen. C'est vraiment, c'est effarant. Yenna-yak, donc, 500 morts, 552 ont été déclarés mortels, déclarés à la CDAS. Yenna-yak, yeɛni, parmi ces accidents, 4436, dont 31 mortels, ont concerné des jeunes travailleurs de moins de 25 ans. Yeɛni, d wid meẓẓiyen, 31 deg-sen i yewwḍen leɛfu Rebbi di 4436. Di 2018, neqsen-d cwiya les accidents de travail, akken imi qqlen ar 44000 les accidents de travail i d-yeḍran di tmurt n Lezzayer, gar-asen 506 les accidents mortels, yeɛni wwin lerwaḥ n 506 ixeddamen. Yenna-k le secteur ideg i d-ḍerrun les accidents, akken i le secteur des services, avec 26,8%. Le secteur du bâtiment et des travaux publics, 26,7%. Celui de la métallurgie, 10%. Donc, ayakini ikelf-d azal n 2,4 imelyaren n ddinar i service la sécurité sociale d wayen nniḍen. Ihi, d ayen yessexlaɛen s waṭas, imi ara twaliḍ les chiffres-akini, u mbeɛd deg usarag i d-yewwi, neɣ di la conférence, neɣ la communication i d-yewwi professeur Zatout, ibeggen-d amek aṭas n tamiwin ilaq ad xedment afus deg ufus bac ad qeɛdent tilufa, bac ur d-ḍerrun ara les accidents-akini, anda tella la prévention, anda tella diɣenni la surveillance, l'état uxeddam, aṭas n leḥwayeǧ, u aṭas n tamiwin qui sont impliquées, aṭas n les ministères, les structures-nsen d akessar, ilaq ad xedmen afus deg ufus bac ad uqmen, ad qeɛden tilufa. Ihi akka, nettkemmil, nniɣ-as kan ma tebɣam ad nuɣal ɣer kra diɣenni, di kra n temsal. Iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef temsalt-akini, wid yettaṭṭafen rrif iberdan. Yeɛjab-a, iḍelli, nniɣ-awen rziɣ à la nouvelle ville, nebɣa ad ngari, bɣiɣ ad gariɣ rrif ubrid, ufiɣ-d kra akken terbaɛt tettréservi amkan ternu. Réservin zdat lmagazin, ad sen-nini à la rigueur, maɛlic, i tamiwin nniḍen. Nniɣ, rziɣ ɣer widak-nni, nniɣ-as ayen i txedmem akka, d acu, tebɣam ad teččem akkit iberdan neɣ amek? Yenna-yak atan nečč, nniɣ-as mi ḥadwet ad as-tinim ma txeddmem akkagi, meḥsub imdanen ur ken-ttwalin ara, ttwalin-ken d imesbaṭliyen, u même ur sen-id-tuqiɛ ara lɣaci, ur bɣan ara ad ɛanden imejhal, meɛna yella Rebbi yettwali-ken-id, ur trebbḥem ara akkagi, imi ara tettaṭṭafem imekwan i yiman-nwen mebla ssebba. Yebɣa yiwen ad yeggari, ad yeggari deg ubrid, rrif n ubrid, ur ilaq ara ad tesrusuyem akkagi, kul yiwen d acu i d-yesrusuy zdat lmagaza-ines, ya Laṭif. Mačči dagi tamsalt, mačči teɛna kan Tizi Uzzu, teɛna timdinin nniḍen, meɛna ilaq imdanen ad d-fiqen belli ayakini ilaq ad yeḥbes bezzaf. Bezzaf, akken ttqaren akkenni, ɛeddan tilisa, leɛbad i ixeddmen akkagi, jusqu'à quand, yernu mačči d yiwen, tagi d tamsalt n ttrebga. Tamsalt n ttrebga, mačči, mu tturebban ara, ma twaliḍ tamurt akka am takini, tettaǧǧa-d akka yennaten ad yeṭṭef acḥal n lmitrat, anti réservé, imdanen ad ttqelliben anda ara garen, ur ttafen ara. Tamurt anda ara twaliḍ akkagi, ça veut dire tamurt-nni tegrareb. Ur d-igri ara walu deg-s, ur d-igri d acu ara d-tiniḍ fell-as. Axaṭer grarben am les commerçants-nsen, am lɣaci-nsen, mi ssusumen, ttaǧǧan-ten xeddmen ayen. Wakini di ddin-nneɣ qqaren-as d lmunker. D lmunker, mi ara twalim lmunker am wakini, ilaq ad terzum ar yiwen, ma tzemrem, ma tessnem-t, ad ten-id-tesfiqem, ad s-tinim d lmunker i txeddmem. Xas ṣeḍḥan yimdanen ad wen-id-inin, meɛna ttuṣeḍḥin i ṣeḍḥan, ṣeḍḥan ɣef yiman-nsen, ɣef wudmawen-nsen, parce que ẓran-ken ma txeddmem akka ur tettṣeḍḥim ara. Ilaq ad fehmen yimdanen iman-nsen, wid ixeddmen akkagi ma yeḥcemc, ur ttṣeḍḥin ara. D lɛib fell-asen, ilaq ad t-id-inin. Nekk tɛeǧbeɣ, yeɛni, wid d la'imma i nesɛa, wid i d-ittawin d lxeṭbat n lǧumuɛa, mer d lebɣi ad t-id-inin wakini. Ilaq ad t-id-inin ass n lǧemɛa, i lxeṭba n lǧumuɛa, ilaq ad d-inin ɣef wakken i d-isrusuyen, ttréservin iman-nsen, ttarran abrid-nsen, mebla lḥeqq, mebla ssebba, ad iréservi iman-is, ruḥ ad truḥeḍ. Ur ilaq ara, ayakini d lbaṭel. Ma ḍelmeɣ, stafirellah. Wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ihi, voilà, nettkemmil di tedwilt-akini, surfet-iyi, mazal ad d-tuɣaleɣ ɣur-s, ad d-tuɣaleɣ ɣur-s, amahat, ima d asmi ara d-fiqen kra n yimdanen, wa ad d-ɛiwnen wiyaḍ diɣen, ad d-heddren ɣef temsal-akini. Ilaq ad heddren les journalistes, ilaq ad d-heddren wid yettikin akked ixeddmen deg ǧurnan nniḍen, nekk aql-i rniɣ-t-id, dagi, wagi d ttawil-inu. Ay a cic-inu, setti-d, ur ttagadet ara, d acu, yiwen yesseɛwaj akkagi, yernu teqqel c'est une attitude générale, c'est malheureux, il faut réagir, il faut le dire au moins, il faut le dire, il faut bien identifier leɛbad i ixeddmen akkagi, i yettaṭṭafen les accotements de route mebla ssebba, akkagi, akka d-tettwalim am nekkini, wikini, mačči kan ilaq ssrabes n ddewla ad d-dexlen, ur ẓriɣ ara wi ssrabes l'urbanisme, neɣ ur ẓriɣ ara la voie publique, neɣ wi yettabaɛen la voie publique, ilaq ad d-ḥerken. D acu i d-ketbeɣ dinna, qui, jusqu'à quand cette situation, et qui va réagir? Donc, il faut réagir contre ce genre de phénomène dans nos rues. Donc, il faut qu'il y ait une réaction. Il faut que, c'est pas uniquement les autorités, ccɣel lḥirak d wayen nniḍen, mais ula d lɣaci, ma tebɣam ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, dɣa ma nettqellib ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ddimuqraṭiya mačči ad tesrusuyeḍ ikuja ar ubrid, ad terreḍ inek mebla lḥeqq. Normalement, timura irebḥen, win ay ixedmen akka, ilaq ad t-yekru. Ad yekru une portion n la voie publique, maɛlic, au moins ad tessekcem idrimen la commune, i s ara texdem ayen nniḍen, ad tvalorizi ttawilat-ines. Donc, ilaq, il faut réagir contre ce genre de pratique. Voilà, nniɣ-t-id s trumit, ma tebɣam ad t-id-iniɣ s tegnizit abrid nniḍen, mais ilaq chaque fois ad d-uɣaleɣ ɣur-s, temsalt-agi, surfet-iyi, parce que ruḥeɣ-d dihina, walaɣ-t akkina. Tella diɣen yiwet tteswira anda c'est vraiment insolite, insolite, yeɛǧeb-aɣ. Ma tettwaliḍ yiwen, zeɛma tura wakin i d-tettwalim akin, d yiwet tteswira i d-nufa di Facebook, anda wakin yesseddayen-as taḥṣirt i tlemmast n ubrid ad yeẓẓal. Waxrut-as i dadda neɣ i zizi neɣ i ɛemmi neɣ i ɛemmu, ad yeẓẓal i tlemmast n ubrid. Waki d lmunker diɣen. D lmunker. Ulac akk anda ara yeẓẓal, ad yeẓẓal deg ubrid, ad yebluki. Tura wakini ya yebɣa ad icewweh. Ur yettẓalla ara lḥaqiqa, yexdem akkina bac ad icewweh udem n yinselmen. Parce que inselmen n ṣṣeḥ ur tt-ixeddem ara temsalt-agi-ina. Donc, c'est un faux musulman, wihina. Soit c'est un faux, il veut nuire à l'image des musulmans, donc yerra iman-is yettẓalla, ur yettẓalla ara. Soit c'est un faux, c'est un ignorant, ur yesɛi ara lefhama deg uqerruy-is, yenwa isemmeḥ-as Rebbi bac ad yeẓẓalla akkin-a, alors que ayakini yugi-t ddin-nneɣ, ur ilaq ara ad ixeddem akkin. Donc, voilà, bɣiɣ ad tt-id-commentiɣ une deuxième fois, ula d takini, atan commenti-tt-id, voilà. Nettkemmil, donc, tura ad ɛeddiɣ ɣer les annonces, les annonces, parce que sakini mahat, d takini, anda il y a un particulier yebɣa ad yezzenz yiwen umerṣu n wakal, bac yezmer ad yebnu deg-s yiwen di tama n Cemlal, dagi temdint, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Wi bɣan ad iẓer tamsalt-agi, ad yessiwel ar 05 49 00 80 03. Wayeḍ, en particulier, yebɣa ad yezzenz diɣenni yiwen umerṣu n wakal n 4000 mètres carrés, i la zone agricole, neɣ ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren, i Les Issers, i lwilaya n Bumerdas, rrif-nneɣ, ɛla kulli ḥal, yebɛed ara aṭas, clôturé avec deux façades, plus un hangar de 720 mètres carrés, acte plus livret foncier, téléphone 07 70 0, waqila di ɣelṭeɣ numéro, ur d-yeddi ara complet, ad nɛiwed ad t-id-nexẓer numéro-ina. Umbeɛd yella wayeḍ, vente de local, particulier vend un local de 20 000 mètres carrés sur deux dans un centre commercial au centre-ville de Tizi Ouzou, ssuma-s 1 milliard u 100, donc, numéro de téléphone 0660 32 85 05. Ma tebɣam ad, si ça peut intéresser abɛaḍ, donc ilaq ad yuqem. Ma tebɣam ad d-nuɣal ar les annonces yellan uqbel akini, donc tella l'annonce akini. Donc yella yiwen diɣen yebɣa ad yezzenz yiwen umerṣu n wakal n 2300 mètres carrés à Tizi Ouzou, sortie de la ville. Yenna-yak, amerṣu akini, il convient pour une activité. Donc, le contact 0549 00 80 03. Ma d wayeḍ yebɣa ad yessekru six locaux commerciaux di Ccɛayeb, deg tɣiwant n Meqleɛ, rrif temdint n Tizi Ouzou, tebɛid ara aṭas, rrif n ubrid aɣelnaw wis 12, yettawin, akken teẓram, ar la direction Iɛeẓẓugen, mek Iɛeẓẓugen akked Friḥa, Azeffun akkit. Donc, yenna-yak wakini, ça peut être une bonne occasion pour un concessionnaire automobile, d'autant plus yesɛa un hangar, bac ad yexdem un showroom, ayen mi qqaren showroom, d wayen nniḍen. Donc, téléphone 05 57 26 23 78, ma tebɣam, ma yebɣa walbeɛḍ, i intéressé. Tella les annonces-agi d-newwi ass n 27 yebrir, d yiwet n l'entreprise de fabrication de fil d'attache, fil de bottelage, fil machine et clous, toutes dimensions. Donc, yettqellib des actionnaires, wid yesɛan tadrimt, ad d-ikkin yid-s ccarika-yakini. anda yezmer ad yessiwel win yebɣan, yesɛan tadrimt, yebɣa ad yekki ccarika-agi-nni, ad d-yefk, ad d-yetteg i lkapiṭan. Donc, numéro 05 60 97 26 30. Ma d yiwet ccarika umi qqaren DCU, entreprise de distribution de l'agroalimentaire i d-yezgan dagi di temdint n Tizi Uzzu, yenna-yak tettqellib ɣef ucufur, wa d iznuzuy, akk amagasinier, win bɣan ad yexdem, ad yessiwel ar numéro-at-agi-nni, 05 61 65 90 01, 05 61 65 90 21, neɣ ad yettaṣel s numéro-agi-nni, dépothodna@yahoo.fr, si ça peut intéresser. Donc, voilà pour l'essentiel, les informations, les petites annonces pour ce qui, si ça peut vous intéresser. Nekkni nessya ad nexdem les informations de proximité, akken qqaren nekkni, l'émission-agi-nni, c'est des informations de proximité. Tzemrem ula d kunwi ad d-taṣlem yid-neɣ, ad tceyyɛem l'annonce-nwen, wa ad tt-id-nseddu, ad tt-id-nseddu di l'émission, akken diɣenni nezmer ad tt-id-nseddu, surfet-iyi, ad tt-id-nseddu di le site-agi-nni, www.toutizi.com, www.toutizi.com, anda awen-d-nexdem les annonces, les annonces i tebɣam, ama les annonces commerciales, ama les annonces félicitations, d wayen nniḍen, donc les annonces, avis de décès, pensée, d wayen nniḍen, ceyyɛet-ten-id kan ɣer kabylienews@yahoo.fr, akka d-tettwalim ar d akessar-inna. Donc, contact kabylienews@yahoo.fr, anda ad d-nexdem, ad awen-id-nesɛeddi, voilà, awen-id-nawi, awen-id-nexdem l'annonce-nwen, ur tettut ara, www.toutizi.com, wagi d le site-nneɣ, ur tettut ara, ilaq ad txedmem les favoris usawen-nni, ad tkecmem mkul ass pratiquement tiswiɛin nxeddem une mise à jour, trois, deux, trois mises à jour en fonction de l'actualité, ayen d-iḍerrun, nettawi-d fell-as, nettawi-awen-id isallen icudden ɣer wayakini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, balak, s-nini, ma tebɣam ad nɛeddi ɣer, ad nɛeddi ar temseḍsit n wass, umbeɛd la blague du jour, umbeɛd ma tebɣam ad nuɣal ɣer, ad nuɣal, wi bɣan ad d-yessiwel mbeɛd, ma yebɣa ad d-yessiwel, ad d-yekki i tedwilt-akini, ad d-yini d acu i yettwali. Donc, ad nɛeddi ar temseḍsit n wass, voilà, anda-tt temseḍsit n wass, voilà, surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-nessali, d takini normalement. Aya, allons-y. Tanemmirt, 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 ɛeslama-nwen. Ad wen-d-ḥkuɣ ass-agi yiwet n teqsiṭ n Dda Muḥ. Dda Muḥ, Dda Muḥ am nekkini. Ihi, Dda Muḥ, yiwen ubrid, yeqqim weḥd-s deg yiḍ akkagi, armi yesla ṣṣut i d-ikecmen s axxam-is. Yugad niqal abrid amezwaru, mbeɛd yeffeɣ-d akken i ṭṭlam, iruḥ ad iẓer d acu. Armi iwala sin yemkarḍen kecmen-d. D acu ara yexdem? Ur iɛegged ara fell-asen. Iruḥ s tuffra kan, yeqqim-d deffir-nsen. Umbeɛd yenna-yasen, d acu i tettqellibem akka ɛni? Dɣa nnan-as, nettqellib anda yeǧǧa idrimen bab n uxxam-agi-nni. Ah, yenna-yas idrimen, ini-as lḥut, lḥut, ad qellbeɣ yid-wen, ma ad naf kra. Voilà, d tagi la blague du jour. Donc, tura, ad nefteḥ le Viber, ma tebɣam ad tessiwlem. Aql-aɣ yid-wen akini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Donc, ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tawim kra n wawal, newwi-d akka yid-wen waḥed, amek i s-qqaren, newwi-d waḥed 31 dqayeq. Ayakini tura i heddreɣ weḥd-i dagi, wwiɣ-awen-d kullec, wwiɣ-awen-d kullec. Tura fkut-d tura kunwi kra, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagini srid yid-wen, srid seg Tizi Uzzu. En attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, balak ad nɛeddi ɣer, ad nɛeddi ar kra n lmusiqa, ma tebɣam, wa d-twalim kra n wudmawen n tmurt n Leqbayel, ma tebɣam, sya ar da tessiwlem, surfet-iyi, aql-i deg timacinin, lehdur d wayen nniḍen. Umbeɛd, ad wen-id-uɣaleɣ ɣef tteswira-yakini, ad d-hedreɣ, ad nfak yes, imi ara nfak tadwilt, ad nfak s tteswira-yakini, neɣ ma tebɣam ad d-iniɣ tura, llan wid yesɛan lxir deg wulawen-nsen, akka am bab tkeṛṛust-akini, c'est une ambulance, neɣ c'est un véhicule aménagé en ambulance, wakini di tama Iɛeẓẓugen, yesɛa waḥed n snat les ambulances-agi, ixdem-itent ɣef wudem n Ṛebbi, yerbeḥ akken yerbeḥ, yettɛawan, yettawi wid ixuṣṣen. Ad ssiwlem ar numru-yakini i tettwalim dihina. Ma d leɛbad ixuṣṣen, effectivement, nutni ẓran amek i d-ttafen ma ixuṣṣ neɣ xaṭi, ad ten-yawi ar sbiṭar, u ad ten-yerr, ad ten-évacuer gratuit, baṭel, baṭel, mačči d baṭel akken qqaren, d lxir, deg wul d lɛali, c'est une bonne chose, ad ikter Ṛebbi di tmital-is, yexdem, acḥal ayagi d-nṣewwer takeṛṛust-akini, ncallah yettkemmil, ncallah bab-is ad yerbeḥ fell-as, imi yettɛawan akka imdanen bac ad xedmen, ad ixeddem lxir, ad s-yesseṛwu Ṛebbi lxir. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ uqbel ad nettkemmil i tedwilt-nneɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlewt-d, aql-aɣ dagi yid-wen. Ihi akka, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, anda awen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Azekka, même heure, ma tebɣam ad d-tikim, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Ad nemlil di lxir d lehna, ma yebɣa Rebbi, azekka ar tufat.